posachedwa apa tikupasirani mwene zilili mu mzinda wa Blantyre kunsika wa Limbe pamene Mavenda ogulitsa zinthu zosiyanasiyana akuonesa kusakondwa kupanga ma demonstrations. Takhalani pompo musatire kuti ku Limbe kuli zotani. Kamaka pankhani imene yatchuka kwambiri kunkhani zauchita malonda amene amapanga malonda awo mu mzinda umenewu wa Limbe. Ndeno zinayamba ndi mzinda wa Lilongwe kumene anthu anachita zionesero kupita ku parliament kukapereka nkhawa zawo makamaka chifukwa cha kukwera mtengo kwa zinthu. Ndeno chifukwa kuti kunonso chapter yakuno ku Blantyre makamaka kunoko ku Limbe anthu anakumana dzulo kuti akambirane ndo atsogoleri awo makamaka kuti angendenso bwanji pa chitsogolo chawo kunkhani ya mitengo. Peza kunena kuti mitengo ya malonda ndithu ndiyokwera kwambiri makamaka mabelo amenewa zovala zimene zimakhala kunena kuti ndizogwiritsidwa ntchito kale. Ndeno panopa tikaonesesa kumbuyo kwangawo mashopu ambiri ndiotseka komanso mkati mwa Limbe imeneyi muli bata mbali nayo muli achitetezo amene ayimayima kuti ndithu apereke chitetezo komanso makamaka kumbuyo kwangaku tiona kunena kuti anthu amene ndithu akufuna apange zionesero kuonesa kusakondwa makamaka ndi ntchito imeneyi komanso mitengo kukwera kwa zinthu muno mu Limbe. Mwina kapena ndikapeza mpata ndi lankhulapo ndi anthu ena amodzi kuti timve kunena kuti mbali yawo akuti chani. Muli bwanji mayi? Ifaya kana tisatenge mademo mwa ufulu tikuyenda tikona kuti panyala ite gas sana ufulu ati kuti panyina ufulu. Okay, mademo anu mafuna muyende kuchokera kutupita kuti pafana tichoke tiyende kuchoka mpana kafika ku city chifatu pasa wati Mavenda sawa panga mademo ife panga ngati anthu a mashopu sana mashopu panga mademo awo Mavenda sawa panga mademo awo neso ndiwo akusendesa bwanji zinthu sifana kuti sooneza tikatawira kwa komanso panopo mitengo ina moba mu milengo yetu wa kwambiri feo khawazana iniyo khawazana mafuna kunena kuti tukufuna kutileka bwana zinanu ndani ine zinanga ndi David bwana zinthu zavuta kwa 4 years yonseyi zilitaka zikudula 4 years yonseyi anthu akhakulira 4 years yonseyi kodi maminista ndi anthu ena osapanga chani. There's a Minister of Commerce and Industry amapanga chani anthu alira 4 years yapita yonseyi lero anthu asanamizidwe zinthu zitene kukonzedwa bwinobwino. Nde panapezeka kunena kuti president walamula kuti nduna imene inalipo yona zamalonda ichosedwe asankhapo nduna ina mawu anu niyo angakhale otani. Zimenezo ndiye nzeru zabwino koma zabwera mochedwa zinthu zofunika zikonzedwe bwinobwino anthu aliratu kwambiri anthu atu ande mkwiwa kwambiri bwana zinthu zisinthire kwambiri mufuna mupaside nthawi yakali bwanji komano zinthu zisinthe bwanji makamaka kumbali yanu. A president amalimbikira koma anthu awo amene ali nawo sakuwathandiza mokwanira mugwino zofunika zinthu zisinthe anthu azunzika 4 years apita iyi zinthu zakwera maminista aja akudziwa president ali ndi nduna zake president ali ndi anthu. Okay, ndiye ndifuna ndivese chinthu chimodzi ichi kunena kuti anthu a chigawo chapakati anapanga zionesero kupita ku parliament kukapereka nkhawa zawo. Sindikuziwa kuti inuyo kunoko ku Limbe mukufuna makamaka nkhawa zanu mukapereke kutiko tandiuzeni pamenepo. Tathokoza kuti a president ali konkono ndofunika adziwe kuti anthu akulira ndipo ife ndibafuna tiyende kuti ngokhazione kuti zinthu sizikuyenda bwino zinthu zavuta kwambiri anthu akuvutika tisanamizane zimene tinapangidwa promise 2018-2019 ndi zimene zikuchitika pano ndizosiyana kwambiri. Okay, ndimene tikuchitira ndithu lero kuno ku Limbe kunena kuti anthu ndithu akufuna apange zionesero komano chifukwa chena kuti apolisi mbali nayo okhazikha chitetezo komanso anthu ena amene mwina anakumana dzulo kuti akambirane kuti apanga bwanji chifukwa chonena kuti atsogoleri awo amene amayang'anira anthu ochita business za mu Limbe ananena kuti titafunsa akufuna apereke mpata kuboma kuti lichitepo kanthu komano anthu ena sanagwirizane nazo zimenezo anafuna kuti angopanga zionesero awo tule nkhawa zawo kuti madandaulo awo amveke popeza kunena kuti mwina atsogoleriwo ena mwa iwo alandira kanga chepe kapena alandira ndalama kuti asapangise mademo amenewa. Ndiye tikhale tilipompo tikang'ana mbali imeneyi kubwera galimoto ya chitetezo imene ndithu ikufuna makamaka ikhazikise bata muno mu mzinda wa Limbe. Ndiye ndimene tikupangira ndithu tipitiriza kupasani ma update
ndipo zikupasani ma update amene zikuchitikira kuno ku Limbe. Ndi mmenemo ndithu galimoto ya chitetezo komanso anthu akuoneka kuti no ayamba kugenda, ayamba kukhesa usi opasa misozi. Ndi mmene ndithu zikukhalira muno mu Limbe mwasokonekera makamaka nkhani imeneyi ya chitetezo, chifukwa kuti anthu akufuna apange zionesero komanso amenewa ochita malonda akubalalisidwa chifukwa cha zionesero zimenezi. Kwa iwowo akuti akufuna apange zionesero, koma atakambirana ndi akuluakulu amene amanganira malonda mu msika wa Limbe komanso tawuni imene ya Limbe, anena kuti no iwo cholinga chawo amafuna kuti boma ndithu litengepo gawo komanso akambirane nawo ndipo lipasidwe mpata kuti no ngati angathe kupereka komanso kumva madandaulo awo. Ndi mmene ndithu mmene zikukhalira. Ndiye tidakali kuona ndithu kumbuyo kwangaku ndi usi umenewu komanso galimoto imene tingane kuti ibathira madzi kubalalisa anthu amenewa ochita zionesero. Tikhalepo mpa tipitiriza ndithu kuupasirani zimene zikuchitika mu mzinda uno wa Limbe. Pakali pano masitolo onse ndotseka komanso mulibata pamene apolisi akuonesesa kunena kuti no zionesero zimenezi zisachitike mu tsiku la lero. Ndiye nkhani zake kwambiri ndi mmene zikuchitikiramo, komanso mwina mongokumbusa paja president wa dziko lino mwina kusatira nkhani zimenezi za mitengo komanso mwina kusayenda bwino kwa zinthu muno Malawi yasintha nduna kuyikapo vitumbiko mumba kuti no akhale ndithu nduna yoyang'anira za malonda ndi mafactory. Kumbuyo kwangaku kuliso anthu ena amene ndithu akupanga maphokoso komanso kukuwiza apolisi komanso anthu amene akupereka chitetezo mu mzinda umenewu wa Limbe. Ndinacheza ndithu ndi anthu angapo komanso mwina ndikapeza mpata ndi chezeso ndi anthu ena angapo kuti no ndimve madandaulo awo. Tikupitiriza ndithu kupasirani zimene zikuchitika mu mzinda uno wa Limbe. Kumbuyo kwangaku ndi palikulu lenileni la polisi muno mu Limbe, komanso anthu amenewa ndi ochuluka amene amakhala akuchita malonda awo muno mu msika wa Limbe. Ndichoncho ndithu pakadali pano mbali imene amachita zionesero kwambiri anthu amene wakuoneka kuti no balalisidwa for now, ndiye kuti no pakadali bata kumbuyo kwangaku ndi anthu chabe mwina amene akulongolola, komano gulu limene limachita zionesero mbali nayo kutsogolo kwangaku ndi imene labalalisidwa pakadali pano. Ndiyeno mwina timvebe kuti no zinthu zikukhala bwanji pompano ndithu pa Mibawa television. Nkhani yake ndi imeneyo kunena kuti Mavenda amene ndithu sakukondwa ndi kukwera mitengo kwa zinthu, komanso titacheza dzulo ndi ochita malonda angapo popeza ambiri amene anakapereka dandaulo inali nkhani makamaka ya maphero, komano mkumano wa dzulo umaonesa kunena kuti no mbali zonse zimene zimachita malonda osati amaphero okha, komano wina aliyense amakamba zakudandaula kwa kukwera kwa zinthu makamaka mitengo mu dziko lino. Ndeno ambiri mwina amapempha dzulo titacheza nawo kunena kuti no nduna echesede mutili nkati choncho tinene kuti no president wasintha ndithu nduna kuyikapo vitumbiko mumba kuti akhale nduna oyang'anira zamalonda ndi mafactory. Ndithu ndimene ndithu zakhalira komanso ndimene zikukhalira. Titachezabe ndi ena anena kuti no mwina iwo chofuna chawo akufuna ndithu zionesero zimenezi kuti mwina presidentiso aone komanso adziwe popeza president akuyenera kubwera chigawo chakuno ku Blantyre ndithu mu tsiku la lero. Bwana muli bwanji? Tili bwino kai. Dzina ndani? Zinanga ni bonus. Bonus. Mmachita malonda muno mu Limbe. Mmachita malonda aje. Timagulisa zovala ngati matrauza aje nchani
timakhala ni mabenchi kumusi. Okay. Nde nkhawa yanu ndi yotani? Nkhawa yathu ndiyoti panopa alesa kudandula kukwera kwa mitengo kwa zinthu. Wina inunso mwina mukuona mukapera kwa gula chovala mukuona mmene zilili. Ndiye timangopempha kuti government ingochitapo kanthu kena kake sikuti ni mbali kuti tipange maboko onso kapena chanchali makungosintha zinthu fuati kuza kuti ichili kupera alipo aliponso pavuta siku lapasi latani lavuta kumaboma athu lipange zothekera kumbali yake. Komano tinaona kunena kuti no anthu akulilongwa napanganso zionesero komanso anayankha kunena kuti no zinthu mwina zitsika makamaka mapero asika inu kunoko mwina mapanga ndi anthu osiyana kapena si gulu limodzi lochita malonda amenewa akaunjika. Ndi chimodzimodzi ifeso chifukwa chokuti business anthu ena samachoka kuno kauda kulilongwe ena kulilongwe kuzauda so kuno mabusiness amakhaosiyana ndiye chimene chimachika nchoti timakhala ni ma network ndiye ngati kulilongwa kudandaula ndi kuti muzonse kuti chino kunonso chimodzimodzi tili pa mavuto omwemwe. Ndiye mwalunjika potani kwenikweni decision yanu mukufikira pati kuti pachitike chani mdziko muno? Fair point yathu ndiyo kuti boma tifuna alisise mitengo ya zinthu basi ndimene talunjika ife. Ata kusintha nduna ya boma koma ngati katundu sanasike ndekuti palibe cheni imene ngati pulumusi. Yankhule nawo pang'ono. Zina alituze. Zina langa ine ndi Kelvin Maluwa. Ine zina langa Okay, tingoona kaye mwina kuti kukuchitika chani tikuona ndithu polisi kunena kuti no kukonekabe kuti zioneserozi zikupangika nzanga ganizani chikuchitika ndi chani kumbuyo kwathu? Okay, ninakwanisa jemu kupita mmene tikuonera kutali uko anthu Ayasa Moto kumeneko Moto umene Ayasa kumeneko kuoneka kuti ndi wambiri ndithu ndiye kunabwera chibouncer chimene chimathira madzi kuti anthu aja athawe anakwanisa kuthawa ndithu anthu aja komano zikuoneka kuti anthu aja abwereranso ngakhale kuti anathiridwa madzi ndi zimabouncer zimene zizi za Malawi Police Service. Chabwino ndithu ndimene zikukhalira kuno ku Limbe nkhani yake ndimene tikupasani update ya mmene zikuchitikira zinthu muno mu Limbe. Nkhani yayikulu anthu anakonza kuti apange zionesero komanso kuti no atule nkhawa zawo makamaka kukwera kwa zinthu mdziko muno komanso makamaka ochitanso malonda amene amapanga malonda a second hand kapena kuti kaunjika ndiye angogwirizana mu tsiku la lero onse amene amapanga malonda akaunjika komanso ndi anthu ena amene amapanga business zosiyanasiyana onsewo akuti akupanga zionesero kufuna kuona kunena kuti zinthu zikuyenda bwanji. Tiuze dzina bwanji? Zina langa nilifa mulinde. Zina langa nilifa mulinde. Tiziva mmodzi musamangoyankhula. Dzina ine lifa mulinde. Mawu anu ndotani? Mawu anga ndokuti chakwera ononga ziko kwambiri katundu wakwera kwambiri mokuti ufa magulidwa 700 kg panopa ndi 3200. Atule pasi udindo chakwera olo kwacha yakwa kwambiri kwacha amene yakwacha yakwa kwambiri. Inu mawu ndotani mawu? Bambo Malawi wafika popweteka china chili chonse ngakhale matemba ineniwa tikumagula malo 3000. Inu mapanga business yanji? Ndimapanga ya restaurant. China chili chonse nguku kuchoka pa 11,000 kufika pa 15,000 ufa 100,000 ifeni ya mphawi. Komano tinamva ndimanena sondo kuti tinamva kunena kuti no president wasintha nduna imene imang'anira zonse ochita malonda ayikapo nduna ina. Inu omwe mawu anu angakhale otani? Palibe chimene wachita watichedwera akumaganiza mochedwa akumauzidwa zinthu koma khanga tisakumva iye akumauzidwa chinthu koma khanga tisakumva tikumva kuti timagwira nshopo ufa kukwera daily malipo omwe timalandira sakukwana 10 kg mavuto ambiri tikumana nawo. President akauzidwa chinthu akukhala ngati ndosamva ndipo akukhala ngati ndosayankhula. Ndimene tikuchitira muno mu Limbe anthu kupeka maganizo awo tingokumbutsa kunena kuti maganizo amene akuperekedwa pano si amibawa television kapena management ya amibawa television komano ndi maganizo a anthu amene amachi